Асхыс аал чӧбі пылтыр чонға чуртирға истіг оңдайлар программа тӧстеп, аны чуртасха киріп пастаан. Пу чӧрім тиксі хазна синінде алылған программа тӧстене иртче. Аны хоостыра Горькийнің орамазында турған ікі хадылығ тура ибіре наачылағ тоғыстары иділ парған. Оларның салтары харах кӧзінде. Пӱдірігҷілер тротуар тӧзепскеннер, асфальт салыбысханнар, тынанҷаң орын иділген, тура алнында чахайахтар одыртылған. Мының алнындағы тустарда полған палғас хорғыстығ тӱсле чіли сағысха кірче. Тоғыстар 1 миллион 400 азыра муң салковайға иділ парған. Пу чылда программа узарадылча. Амды тоғыстар хости турған ікі тура ибіре апарылар. Оларда сах андағох нимелер иділері кӧрілче. Оларға хазна бюджедінең 4 миллион 500 азыра муң салковай хорадылар. Че Асхыс аймаанда чахығны толдырҷаң пірігіс чохтаңар тоғыстар орай пасталды. Организациялар, подрядчиктер пеер кірерге ноға даа хынмааннар. То ходить иге ырах, я. Аның хоостыра, пу Министерство транспортының хоостыра полызып, пістің подрядчик кірібісхеннер Саяногорсктың. И піс сағынчабыс, что пу чылда пу соохтарға маңнас прай тоғыстарны идібіс. Программада тура алнындағы ачыхтарны ла нимес, ідӧк чон чыылысчаң орыннарны иптирі кӧрілче. Пылтыр тынағ паркының хости олғаннарға ойнаҷаң тиріглер турғызылған. Анда иртеннең иирге читіре оолағас-хызыҷахтарның ӱннері истілче. Пу чылда ол тоғыс алғыдылча. Амды хайығда сарбахтар паза чииттер. Оларға волейбол паза баскетбол ойнаҷаң ачых пӱдіріл парар. Анда ідӧк кізі ӱзӱлбес тіп ізеніс пар. Хаҷан прай ит саларбыс, анда пістің полар ограждение, освещение полар, волейбольная площадка полар, стойкалар, резиновое покрытие, пу, хайди тигі, более современный, что ли, пістің, хайди тигі, пістің палаҷахтарға удобно ол полар ойнирға анда, соревнование иртірерге, піске, піс тарапс чииттер, андар чӧрібіс, ойнирбыс. Чонға чуртирға истіг оңдайлар программа хоостыра Асхыс аал чӧбі ікінҷі чылы тоғынча. Пу тустың аразына иң аар пӧгілчеткен сурығ — ол тоғыс толдырар пірігісті табары. Аның ӱчӱн тоғыстар орай пасталча. Че сурығның узы-пазына сығарында республика ӱлгӱлері тастыхти турбинчалар. Килер чылларда муниципальный пӱдіс пу чӧрімде ідӧк ӧткін аралазарға пӧгін тутча. Аны хоостыра илееде кӧп ахча кірче. Ағаа чыллардаң сӧӧт тартылчатхан нимелерні идіп аларға чарир.